Bale yn cael ei thara mewn teg at. Arbediad campus o ergyd Jordan Williams. Gwaith da gan Jeffries lawr y chwith i'w fwydo fo. Jordan Williams, dwi wedi sôn amdano cyn y gêm, a mae'n taro'r Bale, mae'n fatha rhyw piston. Tot. Holden. Jeffries tu allan. Ydy am fynd I hi neu bwydo. A mae'r golwr yn anlwcus am arbediad ar y llinell. Ond yn y diwedd, mae Jordan Williams yn i'r rhwydo. Hi nath Penybont bopeth posib i'w chadw allan. Ond Jordan Williams am yr eildro ar hugen y tymor yma'n sgorio. Un arbediad, wedyn y bloc, mae hwnna'n special dydi. A ti'n meddwl, diwrnod Penybont di hon? Na, mae prif sgoriwr yna, llathan I ffwr yn deud, diolch yn fawr iawn am hon, na I byth sgorio gol sydd yn fwy hawdd. Ydy o'n gymaint o le o gadarnle'r Seintiau gyda arfer bod? Eich ddim cweit, oherwydd o blaen o gen ti'm chance, o ddim mor syml o hynna. Dyna'n pwynt dod oddi ar y bus, jyst rhowch y gêm iddyn nhw. Oherwydd oedden nhw gymaint gwell o safbwynt y pêl-droed. Gwni weld beth I gwyddoedd Dyma Williams am gyffyriad. Holden! Am gol. O'r chwith i'r dde, i'r canol, i'r gol, y Seintiau 2, Penybont dim. Dan Williams, mae o mor dda yn dechnegol, mae jyst yn cael y cyffyrddiad falle a reit I lwybr Holden. A wedyn ar I droed wana, y droed dde, mae jyst yn penderfynu troed drwyddi, pŵer. Williams. Brobl. Aneli, Gwiro, gol! Anlwcus eithriadol. Dwy fraich yn yr awyr gan Ryan Brobl. Fel mae'r bas yn cael ei chwarae at Brobl, o'n i'n gweld Gwynab Baker, oedd o'n gwybod. I ben lawr yn meddwl, no, achos mae o wedi chwarae fo'r dyn yna ers blynyddoedd ac yn gwybod. Mae hwn yn beryg bywyd. Brobl. Williams yn aros yn y canol. Jeffries sy'n dod. Mae'n mynd I ddod iddo fe eto. Cyfle I danio! Arbed yn ardderchog gan Armstrong. Ardderchog. Chdi ddod I Nick, mae'r arbediad yn un briliant. Oherwydd mae hwn yn ergyd a hanner. Brobl I gymryd y gig gornel yn cael ei gweithio'n hyfryd. Bobl bach. A Holden yn ei gwneud un beder. Ia, mae'n glyfar. Mae symudiad Dan Williams, dwi'n meddwl, postyn agosa sy'n agor y lle I fyny, ond dal I fod. Sbiar y dynion, dysa neb yn camu allan o'r cwrt 6. Mae o'n glyfar, maen nhw wedi gweithio ar hon, maen nhw'n ymwybodol o lle fydd y bylchan y cwrt Cosby. Diolch moch am y symudiad, mae honna rhy hawdd. A fi Rhys Griffiths yn gwybod, mae hynna di digwydd rhy hawdd. Barton, y chwaraewr newydd, at Wilson. Un o'r sawl eilydd. Sbiwch ar y lle! Mae yna hat-trick fan hyn! Rory Holden yn sgorio I drydydd gol o'r prynhawn. Sut mae Rory Holden yn y fath yna o le yn y cwrt Cosby, sgen I ddim syniad. So, methu'r coelio'r peth. Mewn gêm lle mae di chwarae'n gefnwr chwith am gyfnod, hat-trick. Da iawn fo. Williams eto. Mae o wedi bod mor brysur. A mae'n bas dda, Bale yn cael ei rhoi mewn i'r hwyd, ond edrych tuag at y llyman, mae Wilson di wedi'r hwydo, mae'n chweched a mae yn cyfri, oedd wedi amseru'r rediad yn berffaith. Ia, dyma'r embaras rwan de, ti'n gwybod, maen nhw gyd yn sbio ar ei gilydd, a maen nhw gyd yn codi breichiau, ond doedd o ddim yn camsefyll. Mae'n amseru'n gret, mae jyst llawer rhy hawdd.